Os ydych chi wedi edrych ar y fideo diwetha, byddwch chi'n gwybod bod fi wedi bod yn gweithio gyda mydel gorllewin sydd gad dros y cyfnod y misoedd diwetha, a fi nawr yn gwneud fideos iddyn nhw gan wrth gwrs ni ffynu gadael y tŷ. Okay, so heno mae gyda fi rhywbeth bach rwydd iawn iawn i chi, ond yn hynod blasus, sef swp minestrone. I ddechrau'r broses, fi wedi just dechrau coginio bach o fatwn fan hyn, mewn bach o olew, beth sydd gyda chi gartre. Os gallwch chi defnyddio fatwn wedi mygu, smoked lardons neu smoked streaky bacon, neu rhywbeth wedi mygu fel yna, okay? Fe jyst yn rhoi blas rhwng iddo fe o'r cychwyn. Reit, mewn at hwnna, fi'n mynd i wneud hyn yn gloi iawn, achos fi'n gwybod bod chi'n waith patio mlaen i wneud un eich hunan. Mae gyda fi bach o seleri. Os na chi'n hoff o seleri, pidwch gadael mas, torrwch e'n ffrain, byddwch chi ddim yn gwybod bod yna. Wedyn, moron wedi torri'n fast, okay? A wedyn cenhinen, rwy'ch chi'n defnyddio winwnsyn arferol, neu cenhinen, neu defnyddio beth sydd gyda chi. Does dim eisiau mynd mas yn un swyddi brynu dim byd ar gyfer y seitiau yma dwi'n gwneud. Dwi'n hoff iawn o'r seitiau sy'n defnyddio beth sydd gyda chi gytre yn barod, falle'n hyd o'r ffridge sy'n eisiau defnyddio lawn, a dyna beth sy'n eisiau fy mewn i swp ar hyn. Ni'n jyst yn mynd i dwymo hwn trwyddo, da fod y cyfan yn dechrau carameleidio chydig. Dim posgi, dyn ni'n waith lliw, ni jyst yn moyn y siwgr na sydd yn y gwahanol ffysiau, yn enwedig yr winwnsyn neu'r cynhunen i carameleidio jyst tyned bach, a mae hwnna'n ychwanegu mynystra i'r fish. Okay? Petai ni yn neud hwn mewn amser normal, bydden ni'n gadael hwn falle am ryw 6-7 munud i goginio yn araf bach, ond i ni moyn catro mlaen. Felly, nesaf, dwi'n moyn dod i tin o tomatos, ond chi'n meddwl beth sy'n tomatos ar ôl gyda fi? Felly mae gyda fi bach o passata, neu falle bod gyda chi cast tomato. Defnyddiwch tyfiant sydd gyda chi. Fi'n mynd i ddod i'r tin passata na i mewn, a hefyd, dwi'n mynd i gwastraffu dim, dwi'n mynd i ychwanegu bach o ddŵr, i'r potyn, siglen bach iddo fe, a wedyn dod i'r cyfan mewn fel yna. Reit, so dyna dyweddi'r cyfan nawr ti'n bach. So chi'n mynd o'r gwres lan nawr, fel bod e'n dechrau berwi, okay? A ni'n ychwanegu tywydd bach mwy o ddŵr, fel bod e'n gorchuddio beth sydd gyda ni yn y grybban, a fi'n mynd i ddefnyddio stoc. Os na chi wedi gweld y tric bach na dyddio o blaen, dwi jyst yn agor yr ochrau i fyny fel yna, roi ambell i ddwrnod bach fel yna iddo fe, a yn y pen draw, ni'n gobeithio bydd y cyfan yn llifo mas fel yna. Taned bach mwy. Okay? So, mewn at yr holl na nawr, mae eisiau ychwanegu blas. Felly mae gyda fi 2 ewyn o arlleg, mewn awr fel yna. A pidwch yn cofio bod hanner y garlleg ar ôl mewn fan hyn, felly dyna fi hwnna mas hefyd. Garlleg yn dda iawn i amser yma'r blwyddyn, yn enwedig amser ni'n trial ymladd lot o bethach, felly mae'n cryfhau'r cop tynnu bach. Os chi'n gael bach o wres, dwi'n dod bach o chili, fi'n mynd i ddod i bach o rosemary, dwi'n ddim yn tynnu'r dail i ffwrdd, fi jyst yn dod i fe mewn a'i dynnu fe mas cyn gweini. Okay? Hefyd, bach o thyme, ysgrifwch ar seis y potyn sydd fi, ni'n dod i'r thyme yn y tŷ yma. Felly bach o thyme yn mynd mewn, a wedyn bydd arall sydd gyda fi 2 beth arall. Y ffa, okay? Dwi wedi agor y tin, fi wedi dod i'n down tap i gael gwared y sydd sydd yn yr tin, mewn ar heina, a hefyd bydde fe ddim yn swp minestrone heb pasta, okay? Does dim minestrone gyda fi, felly defnyddiwch tot beth sydd gyda chi, gyda fi'r cregyn bach yma. Gallai fe bod yn spaghetti neu macaroni neu unrhyw ddarnau sydd gyda chi, neu hyd yn oed weddillion gwylod bags y pastas na i gyd, okay? A wedyn troi y cyfan, os oes eisiau mwy o ddŵr, ychwanegwch dropyn bach mwy fel yna, a wedyn, cyn gorffen, cerwch trwy'r rhestr cynhwysion, as fel lot o bethach fan hyn, a mae'n rhwydd i adael rhywbeth mas. Felly jyst checwch bod popeth mewn gyda chi, a wedyn cerwch chi cael eisiau y defach tra bod hwn yn berwi. Mewn 20 munud falle, tan bod y pasta yna wedi meddalu mewn yn y sydd, a bod y blaseiddiau yn gyd wedi cymysgu. Wedyn, reit ar y diwedd, newn ni newid pans nawr, okay? Da ni'n dod i clawr ar ben hwn nawr, gadael iddo fe i gyd berwi, fel wedys i am ryw 20 munud, ond mae gyda fi un sydd wedi'i wneud yn barod, a dyma fe. Jyst cyn gweini, mwyn cuddio bach mwy o ddaioli mewn yno fe, ychwanegu bach o sbigoglis fel yna, a mae hwn yn ddish gyda llaw sy'n berffaith ar gyfer cuddio pethau, torch nhw fan, drwy'ch chi mewn, dan nhw ddim yn gwybod yn y pen draw. A wedyn, i weini, rhoi bach neis o i weini fe, os gyda fi, dwi'n mynd llwy o'n hyn, mewn disgyn, mewn paned mawr fel hyn, dodwn ni fel gyd mewn, fel yna, a wedyn ni orffen, bach o gaws, parmesan, neu beth sydd gyda chi dros y top, mwy o berlysiau sydd chi moyn, a dyna chi, na gyd sy'n eisiau wedyn,
yw llwy a tywylwch i bwyta. Tan tro nesaf, joiwch.